Musica Ci sono, ci sono Molto malato ragazzi, molto malato Poi siamo con Anima E abbiamo un nuovo Una nuova New entry in questo di Malfa Abbiamo Esector Ciao campioni Se l'hai meritato Se l'hai meritato Se l'hai meritato E' stato promosso a Asciuga Pannolini E quindi signori siamo prontissimi Allora Io sono a 3195 punti Quindi se vinciamo questa Non arrivo neanche a Platino Quindi sti cazzi Però se vinciamo è meglio Perché così Sale di grado Esector Signori siamo prontissimi Siamo carichi Specialmente Beastard È carichissimo Signori Allora Mi vado subito a lasciare un bel like E quanti like vogliamo arrivare? Forza Allora ragazzi Almeno 100 like Perché non ho il grado E abbassiamo la difficoltà Della partita Ok 100 like dice Anima Esector Qualche like Sparate una cifra 100.000 raga Dai Ehi Ehi Che cavolo La bisogna puntare in alto Ragazzi Allora No No Ah massa L'ho chiamato Ma vaffanculo Che bella Che cagata Ma che che bella Una gagata sta mappa Che bella perché non l'ho mai giocata E appunto Un modo d'accordo Ci stanno 750 milar di estanze No ma io Ragazzi Fidatevi Ah ok Al suo perché Al suo perché Ragazzi ho le mie tattiche Non preoccupare Mi serve per guardare Il panorama Da in cima alla torre Io qua non so neanche Con i droni Dove devo andare Cioè vado a sentimento Perché È un labirinto Ma io Sembra Su me è quasi Cioè ho visto prima Che c'era un sacco Di fili spinaci No bene No Bene bene Pure L'importante È iniziare bene ragazzi Andiamo subito così Con uno in meno Questi hanno bombardato Di filo spinato Ragazzi Pieno Te l'ho detto Te l'ho detto Io mi droppo Lancio prima la granata Per fare Vado a spaccare il filo Io ti capro dall'alto Se vuoi Eh guardami La porta in fondo Del corridoio Lì sto spizzato Lonti raga A posto A posto Vai Raga Raga Ok C'è solo qui C'è solo qua sotto Ma nessuno si è droppato Chi è che è entrato Raga L'ho ferito eh L'ho ferito uno Bbb Dietro di me Gira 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 Bbb Dai Ok Ok bravo Questa mi è piaciuta Ecco Non mi è piaciuto più È fuori raga È fuori Non è in obiettivo Eeeh Ok Visto Voglio suonare i cellulari Sì Lo sto di fa Dov'è la stanza Dove andare dritto di qua Per l'obiettivo Eh sì Sta a destra Ma perché Sono stato individuato A che cosa Buona un attimo Un attimo Un attimo Un secondo fuori Ah è qua da me Il sunnino Tutto qua Eh sì È lì È lì L'avevo visto È lì Qua Dove cazzo è Sta telecamera Che mi rompe la miccia È lì sopra Della porta Sì sopra Della porta Ah ok Vabbè Ho mancato pure Eh ci ho provato Ragazzi Vai perdete A sinistra Ok una trappola Di cacca Ah Dai Ma in te Ah però Ci ho provato Ragazzi Che palle cazzo Ma era solo uno Era Cristo Sì era solo uno Ragazzi Allora Simo prometto Che da questo turno Faccio un Disastro No Io sai che c'è Sto round Mi avevo potuto pure vincere Porca puttana No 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 Adesso è uscita la bestia Che è me Guarda ho già fatto un drone Sei felice eh Beh bravissimo Complimenti Dove sono Raga mi Signalate la bottola Quella vado a fare Per favore Che cosa dobbiamo fare Pingarmi la bottola Ah niente Ho trovato Ho trovato Ho trovato Ah sì Aspetti me Guarda Tranquillo Io ne sto facendo una Sentimento Visto che prima Mi hanno buttato Il filo spinato La Ce lo caccio Anche io Il filo spinato Qua Eh mo vedono Eh mo vedono Dai ragazzi Dai ragazzi Oh oh C'è twitch Comunque L'ho beccato Il drone Docio Ragazzi Sono tutti davanti Io Eh la madò Sei tu Sì sono tutti qua da me Uno sta a cuore qua da me Perché lo sento Che sta rompendo L'animazione Della mamma Ho fatto Uno Eh sì Va bene Adesso ho attirato L'attenzione Oh Ragazzi L'ho fatto un altro L'ho fatto un altro Via Adesso Dai Gli altri due Zio Vai Eh sì Ce n'è Altri Da me Minca Sono tutti qua da me Davvero Però ragazzi No adesso Sento passi da me Mortacci Su Guarda me uno Ragazzi Piazza Le tossine Da l'otto B Era tutto Lento Ma non c'era Nessuno Fuori Stissimo attacco Rega Occhio Ok Uno ferito Sta venendo da me Qua Alla porta Mancano dieci secondi Non entra nessuno No l'ho fatto Ok infatti Ecco uno Io l'ho fatto Io l'ho lasciato Due di vita Io l'ho lasciato Non ci posso Prendere Uno sa Per terra Comunque Questi stavano Più in ritardo Dei treni Che cassa Dai ragazzi Dai ragazzi Uno pari Su Forza e coraggio Te l'ho detto Simone Che ho distrutto Quel drone Ed è servito Ah è cambiato Tu Ma fatti guarda Io sto d'accordissimo Con te Poi c'è pure Il bonus Che non sono morto Quindi meglio ancora Meglio ancora Hai fatto un assist Quindi capirai Eh cioè Zio Che so Fa una performance Qua Bello Hai visto Perfetto Meno male Vai signorine Forza Un due Un due Un due Dai dai Io faccio Una cosa Tatticissima Vediamo se Fusserano Sembra Prendono riccamente Del culo Allora Secondo me Stanno Da si Pizzi Ti do Correre uno Stronzi Che palle Attivazione Drone Capcan Inutili Ho L'ho preso Io tanto Rompò Che scatole Che scatole È proprio Lì Nell'angolo E penso Si sia Spostato Ma dove Cazzo Mi sta Guardando Vaffanculo È qua È qua Rega È qua Dai Bana Dammi una mano Che te lo sto Pingando Non ce la fa Raghi Bana Guarda Ti sta prima Andando a mano Eh sì Sono tutti lì Sono tutti lì In casino Rimangono 15 secondi Mancano 10 secondi Da destra Dietro Dietro Ma Dovevo entrare Raga Barilliamo un po' Tutto Dammose un attimo Da fa Perché qui ragazzi Stiamo nelle merda Qui aprono Allora I e B Stanno pure a dronare Allora uno Ecco lì Individuato Stai guardando Le cose Stai guardando Le telecamere Le telecamere Sì Ecco un altro Sento passi qui Eccola qua Beccata Una Tutti sopra Comunque Ma ok Si stanno Cacciando giù Da Eccolo Beccato Cazzi So Diabolic Che la cazzo Che la cazzo La gana Mi ha dato Quanto sono guardia notturna Che li becco tutti Dai però Ma C'hanno un ping D'assurdo Io ho notato che hanno Tipo un ping Da Veramente Sembra da Da deserto Che stanno Abitando nel deserto Abitano Porco Ecco Vabbè Ma tua madre Però Amiche L'ho ferito Tutto L'ho ferito Aiuto Am però E questo mi fa Am Spero che qualche mia bombetta Faccia qualcosa Vai Rettano 15 secondi Tossina in posizione Il tempo scade Tra 10 secondi Però Questi si Fanno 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 Quello Ma No L'ho ferito Raga Terra Wallbang E' lì Zio E' lì Mamma mia L'avevo presi Un wallbang Raga Un arena in due Paroli Cristo santo Benedetto 8-0 Mamma mia Ragazzi E poi ti sta giocando Solo quello lì Vai raga Tutti dietro Niente Bistar ha deciso Di suicidarsi Ah passa Senti passi qua sotto Occhio regale Non sembra Esserci nessuno Allora Guarda io Dove è che ti sei buttato Sono sotto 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 Da sledge Ecco Occhio che qua c'è l'obiettivo L'ora Occhio alla finestra Ok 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 regale Io ti sto un po' Ok Occhio Occhio zio Però Dov'è che c'è un individuato Aia E' qui davanti me raga E' qui Lo tengo occupato io con lo scudo Attimo eh E' ela Questa è ela Questa è ela Attimo eh E' qua Aia Dai fattelo sledge E' la madò Ragazzi Sono tutti qua da me Occhio zio E' una dietro a quella corona lì Io sto anche guardando di qua eh raga Sto anche guardando la stavia di qua E' disoriento Occhio eh Aia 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 Ok regà Sono stunnato io eh raga Non posso Arrivo B da te Vuoi una mano? Eeeh Semi droni magari C'è la Capcan qua C'è cap Ragazzi è qua Ok qui beccato uno Ragazzi sono dentro con blizza io Adesso Li distraggo Un attimo adesso Ok questo è morto Dov'è il prossimo Un attimo Allora ce n'era uno Rimasto nel buco là Dove t'ho indicato io B E' qua da me raga E' la qua da me Forca miseria E' qua da me raga E' qua da me E' qua da me No cazzo Non lo pesa a me Ma guarda la madonna Stunnata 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 Sì sì Sta da esse Da esse regà Da esse Bravi Mamma mia Che tra l'altro Questo era quello Forte Guarda che mi ha pure aperto Lo scudo E hai sparato Nella su Beh almeno RSS Lì ho rovinato un po' Lo score Dai Eccolo Eh sì Sta a fa 8-0 Ma stai Suo mostro 9-1 Ma fatti guarda Che secondo me Tutto sta E se ammazziamo quello Gli leviamo Un botto di roba Questi eh Eh sta giocando solo lui Eh alla fine è lui Che sta a fare tutto Preparo gli aculei Mettiamo una là Aspetta prima di chiudere Mettiamo questo qua Cosa vuole Cosa vuole Ok io le sto a prendere Quelle trappole Sta lì Sta lì regà Ricarico l'arma Oddio Mi rende un colpo da dietro Chi era Eh occhio Occhio No Mamma mia Jager è mattissimo È di Jager C'è uno di loro Regà che sta male Ma è che gli ho fatto Un culo Con me nella capecchia Occhio No Lo feri Occhio eh Occhio B Lo feritissimo Quello lì Porca miseria Eh non ci vado più Sono a rischio adesso Preso Ucciso Bravo Bombard Dobbiamo qua eh B Questi se riusciamo a chiudere Uuu L'ho sciso con la cosa Con la trappola regà Pazzesco Bravissimo Qua uno eh Qua uno Dove qua Eee Sparta Eh Zio qua Ah ok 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 Adesso ce l'ho un po' nel culo Eh raga però Bravo Bondorone Siamo a 15 secondi Hanno iniziato ad appropriarsi Le contenitizioni Stando di prendere Il contenitore Di più rischio Ultimo attaccante Ah l'ho ferito L'ho ferito L'ho ferito L'ho ferito Gli ho fatto mezza vita Eh lo Lo sledge Mi ha difeso benissimo Raga Qua mi ha difeso molto bene Sì Chiudiamo qua sto giro Che per i tuoi ce li vengono Bastardi Eh bravo bravo Infatti È quello che Stavo pensando io Vedi qua Prima non ha perduto Eh sì Da qua c'è un'aperto E maledetti Quindi chiudiamo bene C'è un drone dentro Raga No C'è il drone Il cavolo ho preso Ah quell'altro Raga ma questo è pazzo Ma che cazzo fa questo Ma cosa fa oh Ma il tuo compagno si sta sparando Si è impazzito Ma che è deficiente Oh ascensore sicuro Raga eh Ti senti Adesso però se l'aspetteranno Che siamo qua Bravo Te fai il campo minato Sì sì Io intanto sto lanciando pure Oh zio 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 Occhio Ti ha tolto un coso Ti ha tolto un coso zio Uno l'ho ferito L'ho rotto io il twitch Ok ok Uno l'ho ferito con la trappola L'ha presa para para Mi sa d'entrata l'ascensore Quindi occhio Minca se rompe qua Doveva andarcene Però mi sa Se rompe qua dietro i tebi Ma vediamo No ha rotto di nuovo Ha rotto anche l'altro Va bene va bene Ha rotto due bandit Entra non mi sa Oh È qua raga è qua Occhio raga Sì sì ma adesso Io sono mezzo fritto Ve lo dico eh Vai tranquillo vai tranquillo A me pian piano Mi friggeranno adesso Arriva qua e lo sento Atterrato Morto Bravissimo Quello forte Ho ucciso quello forte raga Grande È qua eh C'è un altro Eccolo un altro Sempre lì No bastardi Via via mi nascondo Non esporti zio Non esporti Eh no C'era uno a sinistra o a destra L'ho ferita L'ho ferita twitch L'ho ferita zio Eh raga Ho tolto la punta di diamante Mi ho ferito tutti e due Quelli lì Non è possibile Se twitch c'ha quasi metà vita Oh ho preso due trappole Ho visto l'ho vista raga L'ho visto Due trappole prese raga Eccolo pesata trappola Pesata trappola Mi sto guardando le telecamere io eh Intanto Basta che coprite Eccolo lì No l'ho presa Cazzo easy Beccati becci Sono due Sono due Sono due lì Belli Eccolo Eccolo lì Bbb Che scarso che sono Mamma mia Che roba assurda Gli stava dietro Guarda che roba Guarda che smirate Dai Io non ci credo Bella Bella però Bella Tutti distrutti Con le trappole D'Elysion Va bene Uccisi due su tre Solo perché Aveva broncopolmonite Vai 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 Madonna mia Io ho detto questo Se non lo ammazza Abbiamo perso Infatti Che bello Ho le vertigini Allora Io ho rotto Due trappole Che ci impedivano Di Fare esplodere La mamma Va bene Bomber Non ti fidare troppo Perché ho sbagliato Buco Ah Vabbè Promettete Ne si è sbagliato Finestra L'esercito Sbaglia bughe Raga Che la conosco Tanto quanto te Quella mappa qua Vabbè Non preoccuparti Due Abbiamo la forza Non so dove sono Raga Resisti No Ma porca vacca Come stavamo messi No Dove sei Dove sei Arriva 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 Sarà nascosto Dal drone L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Ok Ma blitz è devastante Raga Troppo forte Occhio Sento dei passi Eh infatti Eh infatti Vabbè Eh no Spare molto bene Ma da dietro Ci possono arrivare Secondo te Oh aspetta Aspetta Ho dei passi Un attimo Vai uno È morto No Nulla Non ho i passi È morto Vai passo davanti io Ti dico Mamma mia Distrago un po' Ragazzi Inizio a distrarlo Oh è qua È qua da me È qua da me È qua da me Uno È qua È qua È Ela Io non mi muovo Raga Tutte e due da me Sono tutte e due da me Aia ma ha fatto C'è Ela i bandit Sono tutte e due lì Ok raga Copri l'anima Qua ci sto io Però un po' più avanti Però Dove distruggere la telecamera C'è una telecamera Con un po' di cazzo Aspetta Copri dietro l'anima Dietro di te Ok Ok Simo A sinistra Sono tutte e due lì Bravo Non me ne metto avanti Aspetta anima Rompo il coso L'hai visto? L'hai visto? L'ho visto? No l'hai detto Perché non si rompe Il filo spinato Mortacci sua Lasciate perdere il contenitore Cristo L'avevo visto Maledetto Raga Cazzo Dove è che sta qua In fondo In fondo In fondo L'hai visto? Oh Eccolo Oh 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 Raga Io gli ho sparato in testa Arriva l'altra testa Arriva Arriva No no Zio Zio Dietro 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 Eh Raga dovevo entrare qua Cioè L'ultimo round Ok ne metto uno qua Ne metto Vai Dobbiamo ammazzare Ragazzi loro Raga Solo quello Faccio il libero Raga gli provo star fuori Questo l'avevamo perso Prima del round Raga Quando mi hanno fatto a me Con i flashbang Ah c'è vero E provo starmene fuori Raga Però ce la possiamo fare Ragazzi datemi porto finestra Dove posso Mettere Capcan Magari Quindi fanno Ragazzi No dovete darmi una mano Se no ci crepo Hanno preso una mia mina Di Qua da me Raga B star d'occhio Eh Poi è la finestra Raga Occhio animale Dietro T'hanno rotto Ragazzi aiuto Mi sta Fa male Il twitch Eh vabbè Dai ma questi Sono organizzatissimi Comunque C'è uno che spacca L'altro è entrato Con il twitch Era un pericoglioni Poi un altro Ma pusciato Stanno entrat Stanno entrat Cristo che male Raga Eh Il nemico ha avvenenato Che c'è faccio Le palle Sto guardando le telecamere Raga Più di questo Sanno al montagne Occio Eh L'ho colpito uno Non so se l'ho abbattuto Me sa No l'ho fatto Ma perché L'ho smianato così No ragazzi Stam prendendo Stam prendendo Stam prendendo Stam prendendo Vai No Ero dentro Scusa un attimo Sono qua Finita Alla distanza Siamo accesi A oro 2 Ottimo Signori Buono Lasciate un bel like Ringrazio ancora tutti Ci vediamo al prossimo Apportamento Ciao belli Ciao Ciao